Let's go. Bonjour, bonjour. Uh, Good morning. Mwaraye neza murakomeye. Hama, uno munsi nshaka tuganira ku kintu gitoyi, nizera ko twese kidufasha. Mfise ikibazo kimwe nshaka kubaza umuntu wese ariko aradukurikirana. Mbega ni kubera iki dusenga? What? Ukaba ufise inyishu utangura uyandike muri commentaire. Mbega ni kubera iki dusenga? Abantu benshi dufise impamvu dusenga, ariko mbega Bibiliya ivuga iki ku kijanye no gusenga? Gusenga, Bibiliya ibigaragaza nk'uko ari ukugiranira imigenderanire n'Imana. Hama iyo migenderanire uko biri kose iba ari imigenderanire myiza. Hama iyo uje imbere y'Imana usenga, hanini aba ari ukuzana umutima wawe imbere y'Imana no kuhokonesa no kwibuka intege nke zawe no kwemera kandi ugashira hejuru inkomezi z'Imana. Kano gatondo nashaka kubwira kino kintu. Igihe cose ufashe akanya ko gusenga, Imana irashaka ko uzana umutima wawe imbere yayo, hama kandi wibuke igikorwa cayo ku musaraba yakoze ku bwawe mu gutanga umwana wawe w'ikinege. Hama ushime. Hama uhejeje gushima, Bibiliya nyene ivuga ngo mu Filipi igice ca 4 ngo ivyo mugomba vyose mumenyeshe Imana mu gusenga no mu kwinginga no mu gukenguruka. Rero urashobora gusenga by'ukuri kandi imisi yose, ariko ukaba uriko urabikora mu kwikunda atari mu gukunda Imana. Isengesho bisigura ngo nemeye ko ndi umunyantege nke, ariko mfise Imana y'inyenkomezi. Ivyo bituma umutima wawe uja ahantu uvuga ngo nta kindi niteze, nta n'ahandi ndaciteze kiretse kwitega ugutabarwa kuva ku Mana nzima. Mwarahezagiwe cane, murakoze kudukurikirana. Tugiye kubandanya tugira ama devotion canke dusangira amajambo yo mu gatondo. Unyemerere uno munsi usangiza abandi, ariko kandi nawe wandike muri commentaire, mbega gusenga bisigura iki? Mbega ni kubera iki nsenga? Merci beaucoup. Umunsi mwiza cane, Yesu abahezagire.